ngasi miyoibana chawkhaliba khuding vigyangi matengnani tauba ngamle shakti leire amadi shundrangi mafam kayasu yauba ngamle haiduna chawthokliba ikhoina cheng maru ama sabati ngasi shu ngamdri adu oirabadi karimata leiramdabadagi loinaidraba sangsar sibu semlakliba mahaktugi sakti amadi gyan adudi karam tawramgani mangondagi hena khuthaiba amadi khangba kanabu leigani leiroi kana amata leiroi khudingmakpu sembiriba shabiriba mahakpu Vishwakarma haina kawi Puran amadi Veda animakta masibu chap sana takli magi matik magunbu Kartikeya gi mafamda mapa ibungo Siva Mahadevana takhi Azayata Zagat Sarvam Sristyado Vishwakarmanaha Sa eva karta Vishwaisya Vishwakarma Zagatpatehi Bhagavan Vishwakarmana Zagat Pumba Semkibani Khudingmakpu semiba mahak kaktana Zagat Pumbagi mapuni Miyoibana khangba ngamdaba mahaki Nirgun amadi shagun oiba masak ani lay Nirgun oiba mahakna Hiranagarabha oina phongdokhi Adugumba Hiranagarabha haibadi cosmic actudagi mayon chongduna chawraba jagat kauba upal asi oiki madugi manungda mi lai khuding magi mana masasing oiduna leiri nirgungi masak manga amadi shagungi masak mangabu Siva Mahadevana masanipa Kartikeyagi mafamda takhi shagundagi shatwa raja amadi tamagungi masakbu lauduna jiba panba singbu semnaba Brahma jiba khudingmakpu yoknaba Vishnu amadi khudingmakpu loishinnaba Sivabu puthokhi wari asikumna lirabadi kok soidana ngaurakani maramdi prithibina ironungda leirambadagi Bhagavan Sri Vishnuna angauba okki avatar bu tawbiduna magi yatona prithibibu thangatuna amuk hanna jiba panbasing leiba haurakhi maram sidagi hauzik satliba kalpasigi maming Swetavaraha Kalpakawi Kalpasida Bhagavan gi mamingbu Hari haina khangnai Kalpasigi oiba Puran tongali adubu Vedagi gyan sidi mafam matam khudingda adum chummi maramdi Vishwakarma haibasi khudingmakpu sembiba haibani mahakti Vigyanik plus engineer ni maramsina yuk khudingda Vedabu khangba khuthaiba athoiba rishishingbu Vishwakarman gi masakni haiduna Vishwakarma mingtholbu piduna ikai khumnabi Shakar oiba Vishwakarma gi masa manga natraga machin manga ni haiduna Vishwakarma mingtholbu piraba rishi mangadi Manu rishi ani subada Sanatan rishi ahum subada Twasta rishi mari subada Silpi rishi amadi manga subada Devakya rishi ni Ariba matamda architect amadi engineer singbu Vishwakarman haina khangnaduna kanglup naina leirammi masi sem sabagi thabak tawriba singbu Ishwargi masakni haina lauduna ikai khumnaba utpani karigidamak numitna kanya rasi da changba numit haibadi Hindu singi oina kanya sankranti ama natraga Gregorian calendar gi oina September taraga taruk natraga taraga tareta Vishwakarma puja pangthok libano Bhu chakrada kanya rasi asi buddha grahana mapu oibana numitna rasi sida sangba matamda buddhi lausing amadi sem sabagi skill sing saukhatpa matam oibana Bhagavan Vishwakarma gi puja bu numit asida pangthok nabani numit asi jagatpu semliba Vishwakarmana magi haisingba khuding piraktuna Prithibida sem sabagi thabak tawriba engineer khudingda kathoklaba numitni haibadi engineers day ni kol karkhana sing construction company sing amadi lam khudingda sem sabagi thabak tawriba singi akhannaba numitni Hare Krishna